Tú nunca me podrás ganar. Eso lo sé sin pelear. ¿Quién ganará? La batalla por su poder de Saiyajin. ¿Pero por qué? Entonces la leyenda es verdadera. ¿Acaso eres? Creo que eso sí me el molestó. Super Saiyajin? ¡Pero no lo veo! ¡Maldito insecto! Nada más eso, qué decepción. ¿Acaso vio su movimiento? Les recomiendo que se vayan de aquí lo más rápido posible si no quieren salir heridos. ¡El magma rojo de las fuerzas especiales Ginyu! ¡Yi! No te lo permitiré. Así que no quieren irse. ¡Tú puedes, Goku! Kakaroto les ganará. ¡Al ataque! Ya verás. ¿Qué pasó? No pude leer sus movimientos. ¡Fuego mortal! ¡Detrás de ti! ¡Tonto! El que se unió de esta nunca podrá ganar. ¿Qué fue lo que hiciste, gusano? Denle su energía. Estrellas y planetas del universo. Denle su energía. Estrellas y planetas del universo. Denle su energía. Como de costumbre, ese gusano incompetente está volviendo a decir puras tonterías. ¡Fuego ¡Maldito! ¡No debo darme por vencido! ¡Dímelo! ¡Maldito! ¿Qué diablos está sucediendo? ¡Ya la terminé! ¡Es horrible! La pelea ha terminado. Ninguno de los... ¡No puede ser! Qué lástima fue para ti, Vegeta, pero para mí lo fue más. ¿Quién ganará? La batalla ¡Para insectos! ¿Por qué no te ves? Estás muy equivocado si crees poder derrotarme fácilmente. ¿Qué tan grande tiene? El nuestro no se iguala al de Esa él. clase de ataques no me lastimarán. Tal como lo has dicho, ¿creen que 3 hormigas puedan ganarle a un dinosaurio como yo? ¡Estúpida! Sí pueden. Ganaremos la batalla si nosotros 3 peleamos juntos. Y yo estoy a punto de convertirme en el Super Saiyajin que siempre has temido, Freezer. Escuché bien, ¿acaso dijiste que me ganarán? ¿Pero qué clase de broma es esta? No puede ser. ¡Imbécil! ¡Prepárate a morir! Tus palabras De ahora en adelante ya no pienso jugar más. ¡Todo esto es una pesadilla! Tengo más poder de que eso. Puede que luche un poco agresivo. Ahora mi poder de pelea excede más del millón.
¡Vamos, ataca! ¡Aquí estoy! ¡Asqueroso! Vaya, veo que no me creen. Se los demostraré. ¡Qué ingenuo eres! ¡Ataca! Ha llegado el momento. Ahora todos morirán. Todos. ¡Vamos, ataca! ¡Eres muy insolente! ¡Te voy a hacer pedazos! ¿Cómo te sientes? Pobre criatura, pensabas ayudarme. No tienes eso. Muy pronto morirás. ¿Por qué no te preocupas por ti en lugar de esa basura? ¡Asqueroso insecto! Perfecto. ¿Por qué no vienes a ayudar? ¡Señor Piccolo! Por fin he llegado. Esto es imposible. Por más que se esfuerce, Piccolo nunca podrá ganarle a Freezer. Él es un tipo muy bocón y no puede esperar mucho de él si no sabe cuál es el poder de su enemigo. El señor Piccolo nunca se confía en las peleas. Él no es esa clase de persona. Le dijo que estaba plenamente seguro de obtener la victoria. ¡Te voy a hacer pedazos! ¡Asqueroso insecto! Finalizar nuestra batalla. ¡Prepárate! ¡Detrás de ti! Ahora mismo te eliminaré. ¿Pero qué estoy mirando? Ese señor que se llama Piccolo se parece mucho a Neil. ¡Sorpresa! Discúlpame, así que no estabas peleando correctamente. No sabía que los Namekusein también sabían mentir. Pronto lo entenderás. ¡Le ganará! ¡El señor Piccolo le ganará! Ahora mismo te eliminaré. Su poder no tiene límite. ¿Qué te parece si comenzamos con la segunda pelea? Ahora eres más feo. Vaya, vaya, pareces estar muy confiado en tu velocidad, ¿cierto? Bueno, ¿quieres intentarlo nuevamente? Ahora sus ataques son letales. Dudo que logre salir ileso. Ahora sus ataques son letales. Dudo que logre salir ileso. ¡Maldición! Yo no me dejaré vencer por una criatura interior. ¿Qué te pareció eso, idiota? De acuerdo. Si llegué a mi fuerza, donde superar su velocidad, nunca podrá alcanzarme. El dolor que sentirán será peor que estar en el infierno. ¡No me molesten! ¡Maldición!
¡Toma esto! Eso es increíble. El dolor que sentirán será peor que estar en el infierno. Será tu fin. ¡Debes morir! ¡Máximo poder! Todos tus esfuerzos serán inútiles. Ese señor es muy fuerte. Oye, amiguito, ¿qué pasa contigo? La diversión acaba de empezar. Entendí. Ese niño es un Saiyajin. Eres muy bueno para pelear. ¿Qué? Tu ataque fue rechazado. ¿Qué es lo que ocurre? Ahora tendrás que pelear conmigo, Freezer. Por fin me he convertido en un Super Saiyajin. Dentro de muy poco dejarás de sonreír así. Te sigues igual de bromista, Somos una Vegeta. familia de guerreros, no nos provoques. Ya estás muy confiado, Vegeta. Otra vez te volviste loco por tanto. ¿Dónde quedó tu energía? ¡Demuéstramelo! Y ahora será mi turno para atacarte, Vegeta. ¡Ya te vi! Y esa es una promesa, ¿no es cierto? Que el dolor que sentirían sería peor que estar vivo. ¡Tú nunca me vas a ganar! ¡Morirás junto con este planeta! ¡Toma! ¡Yo soy! ¡El Super Saiyajin! ¡Eres un anime! ¡Estoy atrás de ti! Yo soy. Realmente muy lejos puede sentir su explosión. Es una bestia. La pelea ha terminado. Así que tú eres Freezer. Eres más infantil de lo que pensaba. Todavía queda basura indeseable por recoger. ¿Quién ganará? La batalla comienza. Freezer, más vale que pelees con todas tus fuerzas, porque aquí tienes a quien más le temes. Él es el Super Saiyajin. No dejaría ningún Saiyajin conmigo. Qué tonto eres. Deberías estar en silencio y temblando. Puede que sí. Eres una basura insolente. El solo es sentir el poder que tiene. ¿Qué pasa con tus ojos de encontrar claro sin su miedo? ¿Tú crees que Freezer se iba a morir con eso?
Tú ya lo sabías, Vegeta. Realmente detesto las bromas de mal gusto. ¡Muere! ¡Vegeta! ¡Vegeta! Tú no estabas enfadado por la muerte de todos los Saiyajin. Te sentías humillado porque ese sujeto los manipuló a su antojo. No sabes cómo te odiaban, pero tenías el orgullo de un Saiyajin. Quiero que me des un poco de ese orgullo. Yo soy un Saiyajin criado en la tierra. Por todos los guerreros Saiyajin que asesinaste y también por todos los Namekusein que mataste, ¡te exterminaré! ¡Eres un miserable! ¿Qué te ocurre? No me digas que ya no tienes más deseos de pelear. Eres muy fuerte. Qué confianza la tuya, pero ya me di cuenta. Tú dices que luchas con todas tus fuerzas y no es así. Y si planeo derrotarte, mis cálculos me indican que uso un 50%. Si uso la mitad de mi máximo poder, podré hacerte polvo cósmico fácilmente. Me divertí mucho. La verdad es que hacía mucho tiempo que no me ejercitaba. ¿Quieres callarte ya, Saiyajin estúpido? Ese golpe me dolió mucho. Es un miserable. Ya no puedo más. ¡Gohan! No puede ser posible, es una bola de energía. No puede ser, él estaba creando esa gran bola de energía. Pero ¿de dónde sacó tanto poder para crear? Ahora parece que ya se dio cuenta. Goku, termina inmediatamente de hacer esa Genki Dama. Sí, de acuerdo. El punto débil de esta técnica es que llevará mucho tiempo en formarla. Tú nunca me vas a ganar. Es hora de finalizar nuestra batalla. Con el ¡Prepárate! Esos malditos gusanos son unos cretinos, los odio, pero nunca los aniquilaré. Haré pedazos este maldito planeta con todos ustedes. ¡Ya la terminé! ¿Qué espera? ¡Arrójatela ya! ¡Listo! ¡Ya la terminé! La pelea ha terminado. ¡No puede ser! ¿Acaso creen que voy a perdonarlos? No dejaré a ningún gusano con ¡No te lo perdonaré! ¿Cómo te atreves? ¿Quién ganará? La Más batalla vale que te comienza. calmes, maldito asesino. Mataste cruelmente a personas inocentes, una tras otra. Te atreviste a matar a Krillin. ¿Qué pasa contigo? ¿Por qué tardas? No pude leer sus movimientos. ¿Qué?
¡Maldito! ¡Maldito! ¿Pero por qué ahora? ¡Yo estoy furioso! ¡Freezer! Ya entendí todo lo que dijo Pepita, resultó ser cierto. Mi papá se ha convertido en el Super Saiyajin. ¡No te burles de mí! ¡Maldito! Veo que puedes destruir un planeta entero, pero no a una persona. ¿Quién eres tú? ¡No puede ser! Tú debes saberlo ya, ¿o no? Soy el Saiyajin que vino de la Tierra para matarte, Freezer. Tengo un corazón tranquilo, pero ahora soy el guerrero legendario que ha despertado por la ira. ¡Yo soy el Super Saiyajin Goku! ¿Qué pasa contigo? ¿Por qué tardas? ¡Maldito! ¡Morirás junto con este planeta! Dentro de 5 minutos, este planeta estallará por completo y se convertirá en polvo. ¿Por qué no pelea? 5 minutos son suficientes para acabar contigo y salir de este planeta junto con mis amigos. ¡Es hora de acabar con... Será tu fin, ¿oíste, Freezer? ¡No me dejaré ganar por un maldito imbécil! ¡Estúpido! No puede ser que el gran Freezer sea golpeado por ese maldito Saiyajin. ¡No puedo creerlo! ¡No dejaré que me hagas perder el tiempo! ¡Estúpido! No morirás aquí. Renuncio. ¿Pero qué es lo que quieres decir con renuncio? A consecuencia de haber usado tu poder al 100%, tu ki está disminuyendo, así que ya no tiene caso seguir peleando contigo. Ya estoy satisfecho y tu gran orgullo está hecho pedazos. Todo esto sucedió porque apareció alguien más fuerte de lo que tú te imaginabas, Freezer. Y lo peor es que se trata de un Saiyajin. No tiene caso derrotarte si tienes miedo. Es mejor que vivas con ese trauma para siempre. ¡No te burles de mí! ¡Prepárate a morir! ¡Eres un grandísimo estúpido! Te di una última oportunidad y no la aprovechaste. Yo voy a intentar regresar a la Tierra, Freezer. Ahora compartirás el destino de este planeta. Este planeta ya va a estallar. ¿A dónde crees que vamos? Pase lo que pase, tú nunca podrás sobrevivir en el espacio. Lo único que te espera es la muerte. ¡Qué ironía! ¡Yo te mataré! ¡Te mataré! ¡Cueste lo que me cueste! ¡Estúpido! ¡Tienes que morir en mis manos a como de mi
puede ser!